Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Дзоньтасьӧны ыджыд ӧдӧн. У нас в этом году идёт ремонт 18 пищеблоков школы города Сыктывкара. Мы приводим в нормативное состояние. Юркарса мэр Владимир Голдин видзӧдліс велӧдчан во кежлӧ школаяслысь дасьлун. Озырмисны чаньясӧн. Совершенно разные по характеру мамы. И в соответствии с тем, какие разные мамы, жеребята тоже очень разные. Выльгортса вӧв спортшколаын чужисны чибукъяс. Ӧтувтіс ю. Родной объединяющий праздник, который приезжают со всей России родные и близкие, которые жили здесь. И вот единение. Чилимдінын муніс горка. «Защитники Отечества» регионса юкӧн да Коми Республикаса аньяс котыр кырымалісны ӧтувъя удж йылысь сёрнитчӧм. Могыс — вынсьӧдны торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяслы отсӧг сетӧм. Очень, наверное, нужное для нас заседание, потому что есть желание познакомиться вообще с работой этого фонда и понять, как и в чём мы можем быть полезны друг другу. Кор сӧмын заводитчис торъя военнӧй операция, вӧлі сьӧкыд гӧгӧрвоны. Миян дорӧ воисны аньяс, налы коліс шуны бур кывъяс. И кор восьтім пӧсь, линия лоис кокньыдджык, а кыдзи восьтім фонд, нӧшта на бурджык. Но юалӧмъяс эмӧсь на. Ӧтувъя уджыс йитчӧма мам, гӧтыр, челядь да СВО пырӧдчысьяслы отсӧгкӧд. Уже на сегодняшний день в республике работают 25 социальных координаторов. Талун республикаын уджалӧны 25 координатор. Найӧ быд муниципалитетын. Йӧз шыӧдчӧны, отсалам. Та вӧсна виччысям фондын, лоам радӧсь аддзыны ставнысӧ. Казьтышта, Россияса президентлӧн тшӧктӧм серти «Защитники Отечества» юкӧнъяс воссисны быд регионын. А Коми юкӧн ӧдзӧсъяс восьтіс Юралысь Владимир Уйба отсӧгӧн. Сыктывкарса кӧрт туй вокзал дзоньталӧм могысь таво сетасны 50 миллион шайт. Тайӧ индӧма республикаса правительство да войвыв кӧрт туй овмӧскӧд ёртасьӧм йылысь сёрнитчӧмын, мый кырымалісны талун. Нӧшта таво Комиын южӧдасны матӧ 80 километра йитӧдтӧм кӧрт туй. Сэті ветлігӧн поездсӧ оз сэтшӧма зэркӧд. Колӧ пасйыны, воддза сёрнитчӧм серти овмӧс ёна дзоньталіс-лӧсьӧдіс карса кӧрт туй вокзалъяс. У нас было реконструировано несколько железнодорожных вокзалов, один из них Сосногорск. Мы также отремонтированы у нас платформы в Эжвинском районе. Выльмӧдісны некымын кӧрт туй вокзал, тайӧ Сосногорск, Инта, Эжва район да мукӧд. Ми кутам лача, мый компания лӧсьӧдас Сыктывкарса кӧрт туй вокзал водзысь изэрдсӧ. А нӧшта юркарын жӧ вӧчасны кӧрт туй вомӧныс пода йӧзлы мувывса вуджанін. За прошедшие 5 лет мы обновили весь пассажирский подвижной состав, который перевозит пассажиров в пригородном сообщении. Бӧръя вит воӧ ми выльмӧдім став вагонсӧ, мый новлӧдлӧны йӧзсӧ. И ӧні Коми пыр регионъяс лыдӧ, кӧні ветлӧны медся бур да выль вагонъяс. Казьтыштам, бӧръя вит воӧн войвыв кӧрт туй овмӧс вотъясӧн вештіс республикаса сьӧм кудйӧ матӧ 80 миллиард шайт, а инфраструктура выльмӧдӧм могысь сетіс 12 миллиард. Во заводитчӧмсянь республикаса юясын воисны кӧкъямыс морт. Ставныс шойччисны позьтӧм инъясын, юӧртӧ МЧС. Неминучаяс пасйӧма Сыктывкар, Усинск, Изьва, Луздор, Удора, Кулӧмдін, Мылдін да Печора районъясын. Медся шог лоӧмторйыс Помӧсдінын. 8 арӧса зонка веськаліс ваӧ и эз вермы петны. Комиын тшӧктӧма шойччыны сӧмын даслаын. Ухтаын водзӧ выльмӧдӧны Оплеснин уличысь сквер. Сэні сувтӧдӧны техногеннӧй неминучаяс бырӧдысьяслы памятник. Кыдзи важся тайӧ иныс, миян репортажын. Регыд нин татчӧ садитасны кыдзияс. Скверын дзоньталісны подаяслысь туй да памятниклысь подувсӧ. Сувтӧдасны бисюръя, лабич да урнаяс. Ухтаса войтырлы таысь нимкодь, но эмӧсь юалӧмъяс. Если как на аллее будет светло, будет диодный свет, почему нет? Красиво будет. Главное, чтобы люди не жаловались, что будет ярко опять. Порой приезжают люди к нам, говорят: «А где у вас ещё можно посидеть, отдохнуть?» Это будет замечательное место. И если он благоустроен будет, это только приятно будет людям, посещающим. Благоустройство, может, всё и хорошо, но то, что вот тополя эти убрали, конечно, это зря. Горзеленхоз овмӧсын зільысьяс, кодъяс ӧні лӧсьӧдӧны скверсӧ, та вылӧ вочавидзисны. Пуясыс вӧліны вывті нин пӧрысьӧсь, вермисны код вылӧкӧ усьны. Содтӧд кӧ, тулыснас на вӧсна ёна мучитчӧны аллергияӧн нёрпалысьяс. Эти деревья были переросшие. Пуясыс вӧліны зэв джуджыдӧсь, а пытшкӧсыс сысь нин. Та вӧсна шуим найӧс пӧрӧдны. Быд во татчӧ чукӧртчӧны Чернобыльса авария бырӧдысьяс, медым казьтыштны найӧс, коді сетіс та вӧсна ассьыс дзоньвидзалун да олӧм. Там были наши ребята. Сэні вӧліны тшӧтш и Комиысь ликвидаторъяс. Налӧн подвиг йылысь колӧ тӧдны том йӧзлы. Та йылысь оз позь вунӧдчыны. Сквер лӧсьӧдӧм серти став уджсӧ кӧсйӧны эштӧдны август помӧдз. Койгортса нюдзпасын сигӧртісны Прокопий Устюжский нима храм консервациялысь медводдза тшупӧд. Ӧтувъя удж проектлӧн волонтёръяс кык вежон зілисны Вежаинын. Прокопий Устюжскийлы сиӧм храм вӧсна ёна нин майшасисны сиктын олысьяс да вежа айяс. Кор ставныс нин лэдзисны кисӧ, татчӧ воисны волонтёръяс. Найӧ ловзьӧдӧны вичкояс Россияса войвылын. Первое впечатление от того, когда его увидели. Кольӧм во татчӧ воліс нин экспедиция. Сэки лоис гӧгӧрвоана, мый уджыс лоас вывті уна. Серпасыс вӧлі зэв омӧль. Ставсӧ арталім да снимайтім, а сэсся бӧр мунім Москваӧ, медым бура думыштны. Стрӧйбаыс дыр кад сулаліс эновтӧмӧн. Вевт да йӧркыс киссьӧма, джоджыс сісьмӧма. Пытшкас тырис лӧп да ёг. Сёян жырас пӧрӧма стенмыс, пыраніныс пӧлыньтчӧма, а кильчаыс абу кольӧма. Каждый раз, когда мы начинаем тот или иной проект, Быд проект паныгӧн ми гӧгӧрвоам, миян оз артмы чукӧртны та мында сьӧм да ставсӧ помавны, выныс оз тырмы. Но кыдзи шуис вежа Паисий Святогорец, ми вӧчам сы мында, мыйта тырмас вын, а вермытӧмторсӧ отсалас збыльмӧдны Ен. И збыльысь, пыр на артмыліс чукӧртны стрӧитчан материалъяс судзӧдӧм могысь сьӧм. Бур сьӧлӧма йӧзӧс мирын зэв уна. Россияса войвылысь вичкояс дзоньталан проект чужис 2006-ӧд воын. Та уджсӧ благословитіс патриарх Алексий. Уджтас ӧтувтӧ водзмӧстчысь войтырӧс, кодъяс зільӧны видзны да ловзьӧдны Архангельскӧй да Вӧлӧгда обласьтъяслысь, а сідзжӧ Коми да Карелияысь вичкояс. А пансис ставыс Ворзогоры грездын. Сэтчӧс олысь, 75 арӧса Александр Порфирьевич Слепинин ас тшӧт весьтӧ босьтчис веттыны кӧлӧкӧльнялысь вевтсӧ. Та бӧрын сылы кутісны отсавны Москваса храмъясӧ ветлысьяс. В том году мы ездили Таво ми ветлім Карелияӧ, вежон чӧж дзоньталім сэтысь Ен керка. Тайӧ сетіс зэв уна вын. Ӧд та дырйи тэ гӧгӧрвоан, кутшӧм ыджыд да колана удж вӧчан. Та бӧрын ме кӧсйи нин ветлыны Комиӧ. Кызвын экспедицияыс абу ёна ыджыд, и дерт жӧ некод эз чайт, мый Нюдзпоскаӧ воас уджавны та мында морт. Волонтёръяс вӧчисны алтарь весьтысь вевтсӧ, тупкисны поликарбонатӧн ӧшиньяс, петкӧдісны лӧп-ёг, нӧшта выльмӧдісны кӧлӧкӧльняысь джоджсӧ, а вевтсӧ тупкисны ондулинӧн. Ассьыныс пайсӧ пуктіс и сиктса войтыр. Найӧ ваялісны сёян-юан, стрӧитчан материалъяс да лэдзисны волонтёръясӧс узьмӧдчыны ас дорас. Для меня общее дело — это Общее дело фонд ӧтувтӧ бур сьӧлӧма йӧзӧс, кодъяс сетӧны выль олӧм вичкояслы. Уджыс абу кокньыд, но ставыс артмӧ, ӧд вынсӧ сетӧ Ен. Татшӧм удж саридз дорын шойччӧмысь на бурджык. Кык вежонӧн храмыс ёна вежсис, сэні кутіс кывсьыны юрбитӧм. Йӧзлӧн сьӧлӧмын чужис югыд эскӧм, мый ставыс артмас. Август-сентябрын уджъяс выльысь панасны. Бара на воасны волонтёръяс, медым дзоньнас тупкыны вевтсӧ. Республикаса 407 велӧдчысь помалісны школа медальясӧн. 19 ныв-зон сдайтісны ЕГЭ 100 баллӧн. Та йылысь висьталіс регионса юралысь. Медуна 100 балла велӧдчысьыс юркарса физико да математическӧй лицейын. Юралысь ошкис кык велӧдчысьӧс. Тайӧ Сыктывкарса 16-ӧд школаысь Юлиана Игушева да Воркутаса 35-ӧд велӧдчысь Полина Богинская. Поздравляю наших медалистов, стобалльников, призёров олимпиады с высокими результатами. Желаю не останавливаться на достигнутом и идти только вперёд и брать новые вершины. А также поздравляю всех наших выпускников с завершением очень важного жизненного этапа и началом взрослой жизни. Не могу не отметить, конечно же, педагогов. Педагоги, которые подготовили таких замечательных ребят, вам отдельное спасибо и, конечно же, новых успехов в подготовке новых наших звёздочек, стобалльников и победителей олимпиад. Казьтышта, 100 балл вылӧ сдайтӧм быд предметысь сетас 50 сюрс шайт. Юркарса мэр Владимир Голдин видзӧдліс велӧдчан во кежлӧ школаяслысь дасьлун. Уналаын ӧти ыджыд ӧдӧн мунӧны дзоньтасьӧмъяс. Уджъяс донъяліс Юлия Момотова. Джоджъяс сёян-юан дасьтанінын разьӧмаӧсь, сэні плитка и дзик абу, а пажнайтан инын кӧдзыд. Татшӧм торкӧмъяс аддзис проверка дырйи Роспотребнадзор 12-ӧд школаын. Тані велӧдчӧны кык сменаӧ 1700 кага. Одна из основных проблем в 21-22 году — это было Значит, окна наши. Шӧр мог, миян тайӧ ӧшиньяс зэв кӧдзыд. Вежнысӧ вӧлі ог вермӧй, ӧні со дзик выль. Лоис шоныдджык, и джоджъяс вӧчисны. Нӧшта вежисны школа мыгӧр да мавтісны стенъяс. Удж помаласны август 10-ӧд лунӧ. У нас аспекты в этом году делаются. Первое, это на предписание надзорных органов. Таво миян куим видзӧдлас: вӧчны дӧзьӧритан юкӧнъяслысь тшӧктӧмъяс, бурмӧдны шонтан системаяс да быдтыны айму радейтысьясӧс. Уна сёян-юан инъяс лёкӧсь. Таво ми 18 татшӧм места бурмӧдам. А тайӧ 15-ӧд школа. Колян воясын велӧдчысьяслӧн мам-бать уна норасисны, жыръясын кӧдзыд. Сы вӧсна 22-ӧд восянь школаын дзоньтасьӧны. Вежисны ӧдзӧсъяс, весалісны трубаяс. В этом году мы сконцентрировались на замене оборудования для предмета ОБЖ. Таво ми ньӧбам ОБЖ урок кежлӧ оборудование. Кутам судзӧдны лыйсян макетъяс, быдсяма гранатаяс, медым челядь тӧдісны, кыдзи айму вӧсна тышкасьны. Нӧшта ӧти выльтор школаясын: быд велӧдчанінъясын сувтӧдасны кык дӧра пас: Россия да республикаса. Сентябрь медводдза лунсянь велӧдчанінъясын быд вежон водзын кутасны найӧс лэптыны. Тайӧ отсалас быдтыны збыль патриотъясӧс, пасйӧны котыртысьяс. Юлия Момотова, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал. Медводдза классӧ пырысьяслӧн мам-бать вермасны бӧрйыны школа Госуслугиын. Сентябрь 5-ӧд лунӧдз позяс гижны заявление да бӧрйыны велӧдчанін оз адрес серти, юӧртӧ лыдпаса министерство. Кабала сетӧм могысь колӧ паспорт, кагалӧн чужӧм йылысь свидетельство, школа ним. Гижсьыны позьӧ, эмӧсь кӧ прӧст местаяс. Госуслугиын тайӧ могыс эм 82 регионын. А Ухтаса 1157 том олысь таво гожӧм нажӧвитчӧны сьӧм нажӧвитӧны. Гожся уджалан сменаын зільӧны 14-сянь 18 арӧсӧдз ныв-зон. Могъяс абу сьӧкыдӧсь, видзӧны карын сӧстӧмлун. Всё простое, в принципе, там что-то отнести, убраться, ну, какая-то вот мелкая работа такая. Во-первых, это лёгкий заработок, грубо говоря. То есть ты здесь неполный рабочий день отрабатываешь, а также получаешь, ну, приличные деньги, грубо говоря. Уджалан отрядӧ пырысьяс зільӧны школа, Карчевский нима шӧрин, челядь парк, культура дворец, том йӧз да культура керкаясын. Выльгортса вӧв спортшколаын чужисны чаньяс. Дона пӧрӧда чибукъяс нимкодьӧдісны медводдзаысь 15 воӧн. Выльмӧдны пемӧсъясӧс талун медшӧр мог. Медводдза воськов вӧчисны кольӧм во, Ухта да Москваысь вайисны бур пӧрӧда кӧбылаясӧс. Кыдзи быдмӧны кагукъяс, миян водзӧ мунысь репортажын. Том мамъяс Ойха да Рихардия оз весиг вешйыны асланыс дзолюкъяс дорысь. Налӧн ӧні кага видзан отпуск. Этша тренируйтчӧны, уна сёйӧны, тадзи тай позьӧ декретын и пукавны. Чаньяс матӧ кӧкъямыс тӧлысь кутасны нёнясьны, та вӧсна том мамъяслы сетӧны витаминъяс. Тайӧ кык чой. А ӧні ӧтлаын кутасны быдмыны и двоюроднӧй вокъяс. Совершенно разные по характеру мамы. И в соответствии с тем, какие разные мамы, жеребята тоже очень разные. То есть Характерныс ёна торъялӧ. Рихардиялӧн пиыс зэв мелі, радейтӧ йӧзсӧ. Вӧзйысьӧ, медым пель сайӧдыс гыжйыштасны. А Ойхалӧн чаньыс дзик сы кодь. Оз ёна сетчы киад, вермас на и ыждыштны. Чаньясысь ёна нимкодь и тренер, и спортсменъяслы. Асьныс бӧрйисны нимъяс, шуисны подуласьны коми кывйӧ. Ӧні вӧвъясӧс ордйысян республикаса школалӧн эм «Ода кора» хивуз, рочӧн кӧ «Майский северный ветер» да «Руахор», «Туманный хор». Колӧ пасйыны, «Ода кора» хивузлӧн пӧрӧдаыс ёна бур. Та вӧсна виччысьӧны сійӧ спортын уна вермӧмъяс. Тракененская порода входит в топ-10 мировых пород. Тракененскӧй пӧрӧда пырӧ медбуръяс лыдӧ. Найӧ бура петкӧдчӧны турниръясын да и войвылын налы кажитчӧ овны. Спорт школалӧн чӧжӧма нин спортсменъясӧс быдтӧм серти озыр опыт. Регыд чаньясӧс вуджӧдасны яслиысь детсадйӧ. А сэсся челядьдырся кад помасяс нин. Чибукъяс кутасны ёна тренируйтчыны. Сложившийся факт, что мы хорошо готовим для спорта лошадей. Ми бура дасьтам вӧвъясӧс. Дерт, мый пӧрадокыс вочасӧн вежсьӧ. Сідзжӧ и ордйысьӧмъясын позяс шедӧдны гырысьджык вермӧмъяс. Талун школаын видзӧны 42 вӧлӧс. На пиысь коймӧд пайыс пенсионеръяс нин. Та вӧсна томъяслы тані кӧсйӧны сетны выль туй. 3 миллион шайтысь унджык Ойгортса веськӧдлысьяс вичмӧдісны юрсиктын библиотека-музейлӧн выль стрӧйбалы кабалаяс дасьтӧм вылӧ. Ӧнія инсӧ кыпӧдлӧма 1969-ӧд воын. Подулыс, вевт, джод, стен, шоныд сетан вез — ставсӧ колӧ дзоньтавны. Но тайӧс вӧчны оз нин позь, колӧ стрӧитны выльӧс. Здание достаточно уже возрастное, оно в предаварийном состоянии. Тайӧ Тайӧ стрӧйбаыс ёна важ, дзоньтавны оз нин шогмы, фондъясыс зэв озырӧсь, кыдзи небӧгаинын, сідзи и музейлӧн. Та вӧсна шуим босьтчыны выль уджӧ, дасьтам кабалаяс. Август 9-ӧд лунӧ лоас кывкӧртӧд и кутам пырӧдчыны инвестиционнӧй программаӧ. Инсӧ выль стрӧйба ладжисны нин, лоас сикт шӧрын мемориальнӧй комплекс дорын. И доныс матӧ 206 миллион шайт. Матӧ сюрс турист волісны Чилимдінса «Горка» регионъяскостса гаж вылӧ. Республикаса гӧсьтъяс ветлісны Петыр ярмаркаӧ, видзӧдлісны ваын ордйысьӧмъяс, чӧсмасисны проса рокӧн, коллялісны вой бипур дорын. И кыдзи пыр, чуймӧдіс ю. Ксения Мишарина паськыдджыка. Роч войвывлӧн вӧсь моль. Тадзи нимтӧны Чилимдінса «Горка» гаж, мый мунӧ быд во гожся кадӧ Чилимдінын. Сэтчӧс олысьяс шуӧны: помасяс кӧ Горка, олӧмыс помасяс. Тайӧ гажсӧ пасйылісны язычникъяс на. Талунӧдз йӧз ставсӧ видзисны важ ног. Горка петкӧдлӧ уджалан во пом, сьӧлӧмӧн шонді паныдалӧм. Талун тайӧ абу сӧмын 500 вося традиция, тшӧтш и кад, кор аддзысьлӧны матыссаяс. Родной объединяющий праздник. Гажыс йитӧ. Локтӧны йӧз став Россия пасьталаысь. И со вӧр-ва да ас рӧдкӧд ӧтувтчӧм. Казьтывлам, чай юам, сёям проса рок. «Горка» подулын мероприятиеяс пансисны июль 2 лунсянь нин. Тані Петровскӧй ярманга, концерт, ва вылын пыжъясӧн ордйысьӧм. Чилимдінын чукӧртчисны творческӧй котыръяс, киподтуя мастеръяс Комиысь, а нӧшта Москва, Санкт-Петербург, Архангельск, Нарьян-Мар да Вӧлӧгдаысь. Вот, смотрите, узоры, и они... Видзӧдӧй, кутшӧм узоръяс. И ни ӧти абу ӧткодь, вит-сизим сикас. Сідз шусяна костыльки да околенки, ыж сюръяс да мукӧд пӧлӧс. Зэв уна. Медшӧрнас лоис нималана ю, мый чукӧртіс верстьӧ и челядьӧс. Национальнӧй паськӧма йӧз петісны сиктса уличьясӧ. Ӧтмунӧм пансис йӧзкостса эрдсянь. Обрядӧ пырӧдчысьяс петкӧдлісны став сизим ритуальнӧй фигура да 17 шылада сюжет. Муніс ставыс 3 час чӧж, а бӧрын йӧктӧм и сьӧлӧм шонтан сёрнияс, кыдз вочаалісны Чилимдінса «Горка» локтан воӧ. Ксения Мишарина, Северин Арпа, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Чилимдін район. Владимир Путин сетіс «За заслуги перед Отечеством» мӧд тшупӧда медаль Алексей Поповлы. Сійӧ Коми Республикаӧ заслужитӧм уджалысь, Россияса культураын заслужитӧм уджалысь, республикаса йӧзкостса гижысь. Чужис 1950-ӧд воын Кӧрткерӧсса Ыджыдвидзын. Шойнатыса школа помалӧм бӧрын уджаліс Одыбса совхозын. Служитіс армияын, водзӧ йитіс олӧмсӧ журналистикакӧд. Уджаліс районса газетъясын, республикаса телевидение, радиоын, сэсся регионса «Коми му», «Йӧлӧга», «Чушканзі» да «Войвыв кодзув» журналъясын. 1980-ӧд воын помаліс Сыктывкарса университетлысь история факультет, вӧлі «Би киньлӧн» шӧр редакторӧн. 1991-ӧд воын петіс «Олӧм олысьяс» медводдза небӧг. Ставнас гижӧма 10 сайӧ книга да матӧ 40 пьеса. На серти спектакльяс пуктӧны республикаса театръясын. Профессиональнӧй спортсменъяслӧн эм нин лым. Том йӧзлӧн сборнӧй воис Ленинград обласьтӧ сборъясӧ. Юниоръяслӧн котырын миян сӧмын Олеся Ляшенко, Юлия Чепаловалӧн ныв. А шӧр составын Юлия Ступак, Илья Семиков, Илья Порошкин и Кирилл Кочегаров. Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын 20 градус шоныд. Интаын да Усинскын термометръяс вылын 21 градус шоныд. Печораын 20 градус шоныд. Вуктылын 19 градус шоныд. Чилимдінын кадӧн-кадӧн зэрас, 20 градус шоныд. Ухтаын да Мылдінын 19 градус шоныд. Косланын кадӧн-кадӧн зэрас, 21 градус шоныд. Кулӧмдінын неыджыд зэр, 20 градус шоныд. Абъячойын 22 градус шоныд. Сыктывкарын неыджыд зэр, 21 градус шоныд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь.